Lumbajong constituency ke parlo langsuli at APSRC mas zoning lapen felicitation ajay mekedeng pon. Hidipi moy sokiling wangchot adu ke kek par pik pen ajok ihum LP truck ahiring tangrak pen kacingkoy. Lumbajong constituency ke parlo langsuli at APSRC mas zoning lapen felicitation ajay mekedeng pon. Lakha krener ke Lumbajong APSRC mas zoning lapen felicitation lapen ke hemprek a perman pen amai kedeng pon. Lapen labang so program along BJP, ASDC, Kongres asong atum pangrum pen don troksir kepra troksi an APSRC mas zoning program along cipa okdun. Lason si arua ciklo nipai thong kep arni APSRC asong japo IAS retire ke hai je ai kathare hin pen ingdeng kep asar lang ki undun atuma phan sitame manpeng ki pi kapajir pon tame padupon. Lapen kapre kasong atum sitame BJP asong along ning kache the kavya jok piniar ni tanke APSRC asong along ning kache the par pik ajok ki ong dung arara tum sitame maike denga demalong chijangun isep an chingbedun tanglo. Lapen ahok khai kaching hona jok lapen hemprek kang thim ke nang jipu kachini nang jia jok si pini lapuan armu sitame kang chir ke lang it matha thepin pen chingbedun nang koklo pusi hada kachitong dunararatum chethan pon ringti. Lapen labang so mayalong ki theke dingatum kachitong dun lake nili pen Rajesh Tiso lapen kaprek atum lapen maike deng pon adim Lumbajong constituency pen Rajen Timung. Lapen jai kathar Bogajan LA Samson Teron Khorsing Timung. Kaprek lapen sang Pirita Kram Sapi. Lapen ke ong dungatum along kaprek pen sitame chitong dun ringti. Tangte labang so mayalong kithan pon alam thele arjupon iksina. Difu pen Rostom Hansei kirip duna berta. News report Public TV Karbi Anglong. Kopia skim si Enjima, kopia project si Enjima, lapen ke Poisa po ansi ka cross ng Jima, bu anta bil kumat apansi ke ng Jima, bu anta guardian minister approval long let ke pilong lik, an ke guardian minister ke dispur si doji, ahud pendak dipuvang ji, an ke guardian minister ta minister polote ani ke hang belik lempung tuji takali. Chief Minister ko prima ke pu ana siya ko claim lama si Chief Minister phan poisa se ta thokam ni la guardian minister ta bill ta pass la pen scheme ta edit ji la ila ke scheme ta tribal dong ke om ke adim si bi scheme ta en atem la ka panchayat ke tribal dong ke la hello no ke hala six schedule pen ke dom Autonomous Council bangke hala ke hadak IM tu kontrol jodonan ko alang litu hanga kamta ke claim ji abedet lapen kado ke hadak sa luk tum ta hadak ke jok ta dam ni dam ya kam se abedet non dak jila porishod along si Jila Porishod ke District Council Autonomous po Bangali am kampen po Bangali la kami tanggali asam government si solai jila solar plant la ke non jong si ilito la hang dun thek thete election bel si hang dun nangi election yong si ye phan perem det teklote APSR si phan pe hai det teklote lansi litum hang dun so apa Congress le hai sita la ke hang dun e athema Congress tu ke aprang benta panchayat ke din tang tum lo la tum nominated angka tumhana kiru pipar piklo angka mengira tu masih hoda pote itu kar dia tu mang ino so mang pesi tu tang fokan nang ko budi itu kan thai tu ma lihat ahawara lo kona lo itu gitu na Lumbajong ke a area the nama thai lo lang wa itu population adu lapen APS adu nama thai lo lasi pini bangke nili council of bangke chike be khai election budang jok lo election council of aron re
dak langsung Nanti itu EPCLC pengen pacinalu hai kono. dak ini mass joining bilo Dake lapen ingong suka itu election pulong le. don Nominate any cekang le. Lapen. yes kongres pangrumpet Council election pulong le itu. Kes sedang orang belakang so kes hai po. EPSLC lo nang join lo Ini tuh ada yang tak pusat kami posisi kes sedang kiundi pulang so. nilitum Hai dia memang dia lagi konstitusi nong sino ke. ini asal Arong mai dake. Dake ingong so. Area wise nilitum Si kurjo nanti buta jokong so nanti tu. Dak si dulu konstitusi nong sino. area wise Ande non BJP tu bukan kalau coba ya ke. dan next bang kan itu Nominate ta. Kece ya ba. Hala. Nasi. Iem ta. Kece ke biar kaya ba. labang so BJP pan ani ngate kabinet penaposi non ke EPSLC Sini tunggu pilo betul lah. Michael Rampar, BJP. Aku tuh pulang. Inglong kiri Puratiso PFN, Longki Cintong BJP, Bang Saranapo kembali. Longki Cintong BJP, Sonjoy B BJP, Sonjoy B BJP, Bang Saranapo. Niphai thongkep arua cheklo adapor phai sirkep apor malompen ihum LP track bearing registration number AS02CC8217 alongkar thangpon dispoyer glass lapen dowal ason ahormu Guwahati pen kewan bom ahut hidipi moitimung arong atowar pi along adu kekek atowar along men breakfell det ajok lapen men katewar parpik ajok chekharlep kitlo bon sitame kopai kelang me ajok katewar abang pu asapso arenga hu socot anwer lang pusi birta ke tok bom ahut cinidun labang so kachingkoi along ke do ahormu anta kanahok abang ke awilang adun thu ke phu abang pu amen lake Birendor Mohandor artain korapli lapen ahem konglong ahem pu amen lake Bohor Babu Sharma pusi pherang ke thengno nangpa cinidun lapen dilai raikom sakia tum tong sekot pen adimak long an pale dunlo lapen dilai raikom sakia tum si separi dengponlo